alchemi ectici aviti de spiritualis historiae gestis liber secundus de originali peccato utitur interia venturi nescia casus liberta secura bonis fruitur beata ubertate loci largo sing porgit illis tellus PROMPT ACIPOS, FRUTICIS QUIN ALTERO PIMI, SUMMITUR ACIRUS TENUIDE CAESPITO FRUCTUS. ACI CURVATI FICUNDO PONDER RAMI, MITIA SUBMITTUNT SUBLIMEX ARBOR POMA, PROTENUS IN FLOREM VACUUS TURGESCRE PALMES INCIPIT INCUNOVIS FETUM PROMITRE GEMMIS. Iam si prae dulces delectat carper somnus, mollibus in pratis, pictaque recumbitur herba. Cumco voluptatis sacrum nemus offerat omnes delicias, opibusque novise praebeat amplum, sic epulas tamen hi capiunt descamque camque requerunt, compelit quod nulla fames nec lasa fovendo, indigus hortatur compleri vis craventer. Et nisi concessum et noscere pastum, et suries ignota cibos non poscret ullos, nulla que constantem fulcirent papula vitam. Corpora nuda vident, et mutua cernere membra non pudet atque rudis foidum nil sendit honestas non natura hominis vitiis et causa pudori Nam quae cumque bonus formavit membra creator, ut pudibunda forent, carnis post compolit usus. Tunc mens intactus servabat candida visus, angelicae qualis narratur gloria vitae, si derias habitar domus, qualem spondet redendam mortis post tempora Christus. Quis, nec coniugium curae, nec foeder turpi miscebit calidos carnalis cupula sexus. Que sabit gemitus luxus metus ira voluptas, fraus dolor atque dolus, maior discordia livor nullus egens nullus copiens sed parque sub una suffigiet cuncti sanctorum gloria christus his protoplastorum sensum primordia sacra continuere bonis donec certamine primo vincaret oppressus fallacem culpa per hostem angelus hic durum furat sed crimina postquam so census proprio tumidos ex arse den aussus se semet fecisse putans suus ipse creator ut furit rabido concepit corde furorem auctorem conegans divinum consequar inquit nomen et aeternam ponam super aetra sedem ex celsus similis summis nec viribus impar. Talia jactantem prae celsa potentia caelo iecit, et eiectum prisco spoliabit honore. Quique creaturae prae fulsit in ordine primus, primas venturo pendet sub iudice poinas quando quidem gravior talem sententia punit, quem mirum cicidis putes, nam crimen acerbat auctor in ignoto, minorest est pecante durius atque malum, quod major fecit abetur. Set quod vi pertendit pertendir in aptita sensus, quod futura videt, rerum quarcana resignat, angelici fervein super est natura vigoris. Horrendum dictu, signisque notabile monstrum. Nam quit quit toto dirum comititur orbe, ist docet scelerumque manus actela gubernat, pugnat ed occultus per publica crimina latro. Et nunc sae pominum, nunc illin saeva ferrarum vertitur ora novos varians valentia vultus. Alitis interdum subitom entita volantis fit species, habitus quiterum convingit onestos, aparens nec non pulcro ceo corpura virgo, protarit ardentes obscain in gaudia visus saipet iam cupidis argenti manu coruscat, acendit quanimus auri falentes amore delusos fugiens vano fantasmate tactus. Nulli certa fides constat vel gratia formae, sed quo quem comodo capiat teneat conocendo opportuna dolis clausai, quat commoda fraudi summitur exterior simulata fronte figura. Majorat hucet iam saevo permissa potestas, ut sanctum fingat, dudum collata creatu, sic natura valet rectam quam condidit auctor, sed postat pravo subversor transtulit usus. Vidit ut iste novos homines in sede quieta, Jucere felicem nullo discrimine vitam, Lege sub accepta famulo dominarior orbi, Subjectisque frui placit inter gaudia rebus, Comovit subitum zelist gentilla vaporem, Excrevitque calens in sae vincendia livor. Vicinus tung forte fuit, co concidit alto, lapsus et innexam traxit per prona catervam hoc recolens casumque premens in corde recentem plus doluit per isse sibi quod possidet alter tum mixtus cum fell pudor sic pectore explicat et tali suspiria voca relaxat pro dolor hoc nobis subitum consurgere plasma in visum quo genus nostra crevis ruina me celsum virtus habuit nunc ec reiectus pellor et angelico limus succedit honori caelum terra tenet vili compage levata regnat humus nobisque quaperit translata potestas non tamen in totum perit pars magna ritenta duim propriam summa quo cluit vir tot nocendi nec di ferre iuat iam nunc certam in blando congrediar dum prima solus experta nec ullo simplicitas ignara dolos at tela patebit et medius soli capientur fraude, priusquam fecundam mittant aeternin saecula prolem. Immortalen hil terra protires inendumst, fons generis periat capitis deiectio uicti semen mortis erit, pariatis criminaleti vitae principium, Cuncti feriantur in uno, non fagiet vivum radix occiza cacumen. Haec mihi deiecto tantum solacia restant, si nequeo clausos iterum conscendere caelos, his quoc claudantur, levius, cegidisse putandumst, si nova perdatur simili substantia casu. Sit comis excidii, subiat consortia poinae et quos prae video nobiscum dividat ignes. Set nec difficilis falendi causa petetur, haec monstranda viast dudum quam sponte cucurri in pronum lapsus, QUAEM meiac tantia regno depolit, haec hominem paradisi limine pellet. Sic ait et gemitus vocem, clausir dolentis. Forte fuit cunctis animantibus altio rastu, aemolis arguto caldet qui pector serpens. Huius transgressor de cunctis sumer formam eligit aerium circundans tecmin corpus, inque repentinum mutatus tenditur anguem fit longa quer vic dracu splendentia colla depingit maculis teritisque volumina dorsi asperat et squamis per terga rigentibus armat qualis vere novo primis commensibus aestas praemitit laetos post frigor apigra tepores evadens veterem reparatis mont motibus annum et siccum nitido, discingens corpore tecmen, procedit coluber, terarum qua aptita linquens, perfert terribilis metuendum forma di corem. Dira, mi canto coli, tum lumine visus acuto laetior optatum discit consuiscere solem. Nunc simulat blandum, crebro queu carmine fauces, ludunt et trifidam dispergunt guttura linguam. Ergut vi periam, vale fraude figuram, induit et totum fallax procesit in anguem, pervolat ad lucum. Nam forte rubentia laeti, carpe pepan diuenes viridi de palmit mala, tum veritus serpens, firma nemente virili, nonque ad iniecto subverter corda venenu, arboris erecta spiris reptantibus alto porrigitur, tractum cosum sublimibus aequans auditum facilem leni sic voce momordit. O Felix, mundique decus pulcherrima virgo, ornat quam roseo prae fulgens forma pudore, tu, generi, ventura parens, te maximus orbis expectat materem, tu primet certa volupta solamenque viri, sine qua non vivret ipse. Ut maior, sic iur tu os amori, prae dulcis conius reddes cui foider prolem. Vobis digna datur paradis in vertice sedes, vos subiecta tremit famulan substantia mundi. Quod caelum, quod terra creat, quod gurgit magno, producit pelagus, vestros confertur in usus. Nil natura negat, datur ecint cuncta potestas. Nec equid video miror magis ut tamen una continiat liber dulci super arbor tactus scire velim quis dura iubet quis talia dona in et rebus je junia misket opimis haec male blanditam fingserum sibila vocem quis stupor o oh mulier mentem caligna clausit cum serpente loqui verbum committere bruto non pudet ut vestram praesummat belua linguam et monstrum pateris responsum quin superaddis ergo bi mortiferum seductilis eva venenum Auribus accipiens laudii consensit iniquae, tunca serpentem vano sic ora locutast. Suavibus op pollens coluber dulcissim dictis, non uterere Deus nobis e junias vasit, nec proibet largo curari corpora pastu. Ecce vides epulas, totus quas porigit orbis, omnibus his licito genitor promptissimus uti praestitit et totas vitae laxavit abenas. haec solast nemoris medii quam perspicis arbor interdicta cibis haec tantum tangere poma non licitum dives praesummit cetra victus nam si libertas temerar noxia legem iurans terribili praedixit voce creator, quadam nos tatim luituros morte reatum. Quid vocit mortem, tu nunc doctissim serpens pande libens, quoniam rudibus non cognita est, Calidus in de dracet letitum tum sponte magister interitum doceret capta sic faturat aures terroris vacuum formidas femina nomen non veniet vobis rabidae sententia mortis sed paterin visus sortem non contulit aequam nec vos quiritit sibi met quae summa reservat quid iuvar ornatum comprendaut cernere mundum, et caicas misero concludi car crementes, corporeos pariter sensus oculosque patentes, sic brutis natura creat sol omnibus unus servit et humano non distat belua visu. Consilium mages summa meum, mentemque supernis inseret e erectos in caelum porrige sensus. Namquoc coduititum formidas tangere pomum, sciret abit quae cumco pater secreta reponit. Tu modo suspensos tantum ne continet actus, nec captiva diu frenetur lege voluptas nam cupidi vinum libaveris ora saporem, mox purgata tuo faciente lumina visu aequi per Deus, sic sanctut noxia nosse, in justum recto falsum discerner viru. Talia fallaci spondentem dona susurro, credula submisso miratur femina vultu et iam iam cum magis cunctara flecter sensum ingebit et dubiam leto plus adrementem illo tuiki no victam discrimine sensit ad quiterum nomen memorans archem curiorum unum de cunctis letalex arbor malum detrahit et suavi pulcrum perfundit odore concilias speciem, nut antiquin super offert, nec spernit miserum mulier mal credula munus. Sed capiens manibus pomum letale retractat. Naribus interdum labiisco patentibus ultra jungit, et ignorans ludit de morte futura. O quod iens orat motum com puncta retraxit, audacisque maliti dubant sub dextra cessere defectum sceleris tremefactare fugit. Dies tamen es cupit similis, sep pitque venenum ambitione nocens, rapiunt contrariamentem hinc amor in demetus, pulsat jactantia legem, inter dumque diam leg subvenit, aest vot anceps, dividui cordis durinter inter fluctus. Nec tamen incentor desistit faller serpens, ostentatque cebum dubiae queriturque morari, et iuad in lapsum pendentis prona ruinae ut tandem victae gravior sententia sedit, aeternam temptare famem per criminis escam, serpentem satiare cibu quem sumeret ipsa, at nuit is pomum que vorata mo mordit. Dulce subit virus, capitur mors horrida pastu, continetec primum sua gaudia callidus anguis dissimulat quo ferum victoria saeva triumphum ignarus facti diversa parte revertens adam diffusi laetus per gramina campi coniuges amplexus at coscula casta petebat occurrit mulier qui tung audacia primum flabat feminius animos in corda furores et sic orsa loqui semesum nam qui gerebat ad servans misero po mexitial marito sum equipum dulcis vitialix germine conius quod similem summo faciet te fort tonanti numinibusque parem Nun hoc tibi nescia donum, set iam docta feram. Primus mea viscera gustus attigit audaci, dissolvens pacta periclo. Crede libens, mentem, scelus est dubitasse virilem, quod mulier potui. Praecedere forte timebas saltim consequerat quanimos attolle jacentes lumina cur reflectis cur prospera volta moraris venturo cur deo tempus frustrare honori. haec fata dabat victurae fercula mortis interiunt anima letum dum crimina pascunt accipit in felix malesuadi verba susurri inflexosque retro de jegetat ultima sensus. Non illum trepidi concussit cura pavoris, nec quantum gustu conctatast femina primu, sed sequitur velox, miseraico ex coniugis ore, constante rapidin in constans dotale venenum faucibus et patulis inimicas porricit escas. Vix uno pomum libaverat horrit amorsu ingluies, sumum quod abat vix escas aporem, ecce repentinus fulgor circumstitit ora, lugendo quo novos respersit lumina visus non caecos natura dedit nec luminis usu privatam faciem peperit perfectio formae nunc mage caecos eris cui non suffigit illud noscere quod tantus voluit te nos creator Atuitam vitam vobis carnendi facta vocult facultas vos etiam letum vestra sed sponte videtis tum patuisse ge oculos nam culpa rebellis fulse dot obsgenus senser und corpora motus tum primum nudos dubium qui dicere possim extinctus natus ne pudor circum spigit artus erubuit propriae iam mensi vicunscia culpae Pucnavitques uis, carnis lex indita membris. Nam quinc posteritas, vitiato germine duxit artibus illicitis cognoscere vella futura, arcanisque sacris tardos imitere sensus. Edita vel caelo, vel taitro, mersa profundo, rimar et cautas, naturi rumpere leges quaerer nunc astris, quo quisquam sider natus, prospera quam ducat restantis tempora vitae, dissimilem paribus proventum discre signis, nec non et geminus uno sub tempor fusus, quos indiscretus luci produxerit ortus, motibus adversis varia sub sorte notare indigites quosnam stellis ad scribere divos junior antiquis aetas quos protulit astris At quin iam dudum nocte sepultis vana per immensum disponere nomina caelum. Iam magicam digne valiat quis dicere fraudem, occultas tacito temptantem pectore vires, divinis jungi virtutibus et cupientem. Legifer ut condam, vate sub rege superbo, dum nova monstrar diussi miracula signi, cum movit livore magos ut talia temptent, at cumulent ulent quos uas zelo ferwent ruinas. Illis sub peteret recta si sorte potestas, demere non etiam iam festinent adder monstra. Aimula set signis tantum non viribus aequa, quod removere nequit duplicavit justius ira. Hinc est laudato possunt quod crimine marsi, cum tacita saivus producunt arte dracones, psentes et saipi iuben confligere secum, tung ut quisco gravem bello per sens rit aspiris aut urae clausas COGNOVERIT AURES, concuri interius secreti carminis arma protinus et lassis verbo lactant venenis mox impuna manu colubert tractatur in ermis et morsus tantum non virus in anguete metur Interdum terdum perit incantans si callida surdus ad iutoris contem sit murmura serpens hoc quoniam de matre trahunt et origine prima anguinae fraudis quod sic linguae queperiti mutua per camen redunt comercia fandi nec minus his pulsat contraria cura saluti angit praescitus ducti quos terminus aevi, cum tamene ductas inferni sedibus umbras, colloquium miscere putent et notare fer. Spiritus erroris et qui bacatur in illis, ad consulta parat vanis responsa figuris, et nepo recto dicantur singula verbo, praesenti illusus damnabitur ille perenni, Iudicio quis quis vetitum cognoscere temptat. Nec iam sola fuit scrutatrix efa malorum, dicam nunc aliam tali quae peste laborans, et conjuncta viru proprium non vicerit adam. Pecandi quastam fervor sucendrat urbes, quivi capermittens laxatis crimina frenis. Incestus cestus pro lege fuit, tutumque libido ius habuit, regni sedem metata voluptas, indigenas populos domina sub carne tenebat. Et scelerum studio, fida quod plebe localis, dudum parendi promptis res publica iussit, abstinuis sine et non peccasse pudendum credebant omnes facinus quos iungserat omne talibus offensus iudex ad qua arbiter orbis cum furret flamas colloco finem quo co pararet quendam dissimilem cuntis tecto latentem, qui forte fuit propria peregrinus in urbe quinter multos solum sic ad loquitur lot opida lascivo, iam dudum plena furore, rispercunt cailum maculis, nostrasque fatigant quamvis obstructa scelerum clamoribus aures. Iminet exitium, tellus telus sucensariatu ignibus ardebit, ristinguet fulminis imber quainon extinsit ferventia crimina fletus, Ips in perpetuas solvetur terra favillas, quae vivos cineres et post incendia servans, sicque solum fingens leviter si calceteretur, at minimum fugiens discedet pallida tactum. Tu nunc linque perituras desere terras, et reacum dignis subsidant arva colonis. Nectet impendens letum condiungserit illis, non iungsit cos vita tibi. Solacia condiungs praeviat, hactantum socia contentos ab ito. Adcederat fugam, tendatur tramite recto. Neus subvertendas quisquam respexerit urbis vos nescit malum, poinas qui cumque sub ibit at spigiat mortisque suae spectacula secum qui meruere ferant, salvandis terror ab esto. Haec pater. Ast illi properant ab terra, incidunt comoras, crudelia quarvar lincunt. Coiperat obduci victum caligene densa, at quic nota per iusti mittere murmura caelum. Nec sic ut tonitru crebru cum aeter, ostendat pavidis in noxia fulmina terris, sed prorsus final malum stridor minaci, taitra per aereus mittebat signatu multus. Tendeban moniti simulet mandata tenentes, concessam rectis ad sedem vultibus ibant. Callidus alta petens, et qui sub verter serpens feminiam consuetos tangere hic coco formidans animum temptare virilem, coniugis inspirat votis, ut nos ruinas velder de vasas visu deprender clades. O oh, de mens animi, cur iam non sufficit unam succubus dolo, caruit iam parte bonorum, qui mala cognovit, si non exempla priorum terrent exemplum fies nostroque timori vel post te periat sic riti dira cupido. Illicitum, quod scire fuit, veditum, quod tu eri, respiciens tantum nec narra tura videbis. Ergo bi maiorem, vicinex urbe tumultum accepit mulier, vultum tum flexarit rorsum, vix prim in viso restrictis motivus haesit, cernere desistens cum coiperat, inde gelato sanguine marmorius perfudit viscera torpor dirigere genae, pallor novus inficit ora lumina non clausit non saltim concidit illo pondre quo pulsant emissa cadavera terram sed stetit horrendo per lucens massa nitore serva uit quo suam spegies de capta figuram nec facilut nosses uitrum lapis anne metallum so homini si non sal fauca nutetur. Ex tung insipido mulier praeventare atu, plus salsum sine mente sapit, quae pungere sensus exemplique potest salibus condire videntes. Hoc tamen hic magnum, quod non inflectitur iste, nec sequitur sociam fortis nec vincitur adam. Crede quidem melius, quod non occurrit uxor, e narrar viru, nam si comperta referret forsan et hung sua sisset temneri ossa, ceu proprium gustu fecit primaeva virago. Quae postquam sese pariter comitemque fefellit, et nondum natam percussit vulnere prolem, tum victor serpens certam in elaitos ap ipso, puniciam crispans, quam os invertic Christam, iam nondis simulans, quem presserat ante triumfum, acreor insultat victis et taliter infit. En divina manet promissae gloria laudis, quid quid scire meum potuitiam credit e vestrum est omnia monstravi se in sumque et quod cumque malum solers natura negabat institui dextrisque de conjungere laevum istinc perpetua vos met mihi sorte di nec deus in vobis quamquam formaverit ante iam plus iuris habet teneat quod condidit ipse quod docui meo mest major mi portio restat multa creaturi debetis plura magistro dixit et in media trepidos caligine linquens conflictum perit fugiens per nubila corpus